Raja Bamunta Lunga marnatap pak kami di poguni alaman muna Parmiaman ni anak Paribasan ni burung Ima di hari serario Lok takas di wawah kamu Nau jumolo di alap tuata La tua-tua muna La tua-tuata Ima bapa udah diba Nau mostang di bagas muna Pita-pita nawi kawat mertua di mata Maninggal ko sangap, maninggal ko tua, tongi paninggalkan na tua-tua di hamuna po na nasuguton. Karlumobi ko parang nasak sa kani kita sa lubuk na. Di dosi tayo muna, di buhamu di arisa daryong, galangan mo man na tua-tua, marataran na bidang, marlubuan na gudang. Dalam muna may pabuahot, tulungan na tua-tua. Mengido tangiyak siya raja, situlokan niya mata, martua di mata. Ang batik kinauli, tikinadenggan. Di pamuhali ulota ulang marpanapoli di basa tamu tu kami ramuan niadat na pinukan yung punta si jolo-jolo tuwi pargite yang modalan nami mamita tu amat mertua dewata di basa tamu di sorot imam margite ulos na bedjang si torok rabu asa pita-pita mo tamat mertua dewata di hamuna bodan yang suhuton terlubang gomparanna di basa tuata gedjang niu torok ni gomparan jumpak songonero isi dua-dua asa dulu ibu batua dengan mai panatabat dulu ibarat parang sampai muna dulu mana mertua jalan si dorong komparan masih untuk kamu dari sodo tinggal nahot di hundulan lah asa kok mateng berita panggalian kok berita panghorasan di hamuna tujuan nyarion asa rita riat tok so borang digala kio so mata nibuan dapat dari duluan Jepang ngaji alahan tapi untuk kamu dari semerite boras pil asa tujuan nyari yang tengah masuk-masuk amat tempat tua di wata jumpa di hamu sonero isi tua-tua asa berpoki bahul-bahul dari pasalongan pirto di muna lucu-lucu jalan di panamotan betul kamu dari sol imam kita bulu-bulu tobu asa tonggi atong dayong gula acing sol dayong sirah tujuan nyari atong di pasu-pasu di tuatan yang mau ke dalam di persolian jumpa sonero isi tua-tua asa tidak tikor hujur atau ditongani halaman jauh persaktian barat dunia betul kau mengalak kali tujuh dalam ni persaulian dan tidak untuk kamu desol merkita bulung marata asa dia atau turata ngadi kamu tujuan ni hari dalam di bawah bahan di pasti-pasti tuat tersalutlah karena sakapan di rohamuna asal tubur pakat tubur di hotang mana dunia kamu mengalahkan tusi kamu dakotan dalam ni pasamotan dan tidak untuk kamu desol merkita naburam mau lihatnya asa tontong mantong kita pasangan tomole ate tu amat mertua di mana di segarup sakat ni rohatta ulau le sulawata tapasa tu amat mertua di mana dia mengugai saat ulau di puluh ni tu hatta atau tontong tontong di tong-tong di doni asa gua uloton magdalan di balasan dame dolas roha nasihat tu hatai asa ini kita berdua tu perlingkungan di suor amat tadi mata pengalaman tua saluhutlah kita di barorok di dulu kamu dari merhite pining koras asa makorasi atau salah di raja makorasi salahnya tu di hamu na sutut terumur di gomparanna asa martata mabaringin barurak jadi horas kon di madini tupahan ni putar mula jadi tapi kamu dari merhite ringgit namar mata na pinokpa ni pamarekta asa bita-bita tomat mertua di watang tujuan nyari di hamuna bodan yang suhuton tulung kamu dapotan mual latio tuturu dapotan perjalanan nalomak asa pitu buar nyari 10-2 bilangan di bulan marang di dia musikan bari macari tutup kamu na di dongari turan di selalu na yatong asa marpanggal songo buar-buar manasar songo mare-mare panggabian parhorason hamorao asa ngabuli di basa tuan tatong di hamuna tujuan nyari dua tutapak semua hudul udur semua mardalan di dapat satu panggawian parwasa tu hamuna asirohnya mata mertua di wata di basa satu itu hamuna asa dia badan ijak kotor di muna mayatong abing may dia bilang muna sedang dia baramuna jalan jujung di simal jujung muna asa jumpa ngatok semua isi dua